kaham langma rinai kaham tinang rinai hini samani tongo borngrang sar Brishuketu Deborma jefru bo emle engo azorao mafakoi bishal remika te majuli no kaham tinang te kaham langma rinai hini kok naringma bai tini bo haino hai montri mani yagulo a kokno narigino tongko minister borngrang sar Brishuketu Deborma tini bo bishal remika te majuli ni hostelo thangai borok malaika tei hastini lukrongno kok kjarkha phari khnainalaena tamhini kok kjarkha hastini montri borngrang sar Brishuketu Deborma tini bo bonkulo phaisokojak sabrum mono bonkul chini Ebenezer school tini bishal majuli te rimikani readmission borok pasungui tabuk majuli ke class 6 ke bishal te rimika ke class 2 na class 2 soike ke boroni tini readmission ni fees ro ribaye tabuk borok bai song hostel malaini phaijak prai 2 mas ngi thanga sokaya election ni bagai sumuk se busy ro tongmani be bongni chathai nungthai te bongni tiffin ro bongni je salbrum brum ni je nangkuk pani colgate ro joto bongni bagai tujak o maso 17 tarikh bongni vacation borok parao thangnai kai bo abeno bongni result bo naiti admission khaiti tini o jaga sung sokaijak kai school authority go bo kaham kai cooperate khaino samung saloi tongo borno school committee ro belai no hambai mario karon private school phano borno kobangma discount dibani porino sung prai 37000 moto boni nango admission kai emike to real naino thanga prai 80-90,000 rok nangkamu school authority ro suban mani bagino tini sung asa kom riwi admission khari mani tongo kai asa kai bongni improvement bo motamuti kaham nangui tongo thinango bongni improvement kaham nangnai sungaba asa khayo kai bongni shori rok bo motamuti kaham no kai naigna da sung fainai salogo borno tebo subasu khlaline kai kobangma jara subanam sungnai rok borok bo suba horoi tongo sungno ba kobangma lukurok no suba phano bumung rok tasadi ni saman bagai sung bumung rok salia to borok no belai khino hambai mari borok no jara sungno suba horoi tongnai rok percentage sula bom percentage bo kaham no asa hamya tabu borok english rok botruk sawi mani phai tongo kai future ro tebo kaham kai manana hini asa khayo karon Ebenezer school ni result rok ekdom kaham abu sung sara Tripura ni borok no sawi mano hambai